Nisoenggipa sakantikon Meghalaya News 24 channel-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangde, Meghalaya sorkari International Bangladeshni sima ario curfew-ko ra·gatna tik ka·aha. Deputy Chief Minister in charge Home Police Prestone Tynsongni aganani gitade, ia curfew-ko attam 6 bajioni pring 6 bajiona dakgen, aro iako India a·jani ning·o 200 meter chel·aonasan ong·gen ine aganangaha. Tynsongni uiatani gitade ia curfew-ko Sombar walonin ong·atgnok. Uandake BSF dolni battalion ge·9 Meghalaya Indiani sima ari ning·o nirokaniko dakgen, aro ma·mong sorkariba paramilitary force-rangko watatdapgen ine aganangaha. Apsan dake ia kamko ka·engon Meghalaya Police-ba BSF personnel-rangna dakchake on·aniko dakgen. Dake ong·engon ia kamrangko ka·na Tynsong Sombar salo BSF-ni DIG, Meghalaya Police-ni DGP Idashisha Nongrang baksana gipin official-rang baksa tom·e chanchirimangaha. Today we decided to impose curfew all along the international border with Bangladesh from tonight itself, and this curfew will be implemented only up to 200 meters inside the Indian territory from the zero point or from the pillar, we call it, from the pillar, from the international pillar, 200 meters inside the Indian territory from 6 p.m. up to 6 a.m. in the morning every day till the situation is improved, then the government again will take further decision on this imposition of curfew. So that is the decision we taken today, and the curfew will start, as I said to you, immediately from tonight. So I would like to request all the citizens of the state staying in those areas to kindly bear with the government for imposition of this curfew, because we, as I said to you, we don't know yet the situation in Bangladesh. So I would like to request all the citizens of the state, especially for our citizens who stays in the border area between Bangladesh, to kindly cooperate and also to be ready in case if there is any information they receive. The state government as well as the IG or the BSF personnel are always there 24/7. Geological Survey India, North East a·jaoniko an·tangni silgitting ba rare earth mineral-rangko am·sandina gisik nangen kam ka·enga. J.K. Naik, Director PSS-ni Arunachalo vanadium mineralization-ni gimin aganani gitade, ia rare earth mineral-rangko Arunachalna agreba, Assam aro Meghalaya-onikoba sandie kam ka·na am·enga. Aganani gitade, a·gilsak gimikoni India a·songba bongagipa dal·batsranggipa rare earth elements-rang donggipa ong·a, aro ian dingtang dingtang sector-na namgniko ra·bagipaba ong·enga. Jekai, ia gitting bosturangko kamni a·baona ra·bagenchimode, iarang LCD, mobile screen baksana, aircraft aro spacecraft-ni sector-rangna bilongen dakchakaniko ra·bagen ine aganangaha. See, critical minerals is basically a terminology introduced based on our inventory all over India basis, and elements like copper, lead, zinc, RE, all these near about 20s of minerals have been identified as critical minerals. In NER perspective, we have been carrying out exploration for critical minerals, particularly in the state of Arunachal Pradesh, like vanadium, and then graphite, copper, lead, zinc. As far as whenever we get information from our baseline geoscience data collection, like geological mapping, based on some promising values, we take up mineral exploration activities for these commodities. And recently, RE, rare earth elements, have been also a part of the critical minerals as well as strategic minerals. So, over the last few years, we have been establishing resources for vanadium, particularly in Arunachal Pradesh, and we have been handing over the estimate reports, geological reports with estimated resources to the respective state governments, and as well as the critical minerals. These reports are being put for auctioning for initiative of the mining activities. All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association-ni Sombar salo aganani gitade, uamang a·dok sorkarioniko written assurance ba lekka see ka·donganiko on·genchim ong·ode, uamangni jingjengataniko dontonggen ine aganangaha. Dake ong·engon iani bidingo a·dok sorkarini uamang baksa agangrikna cholko ra·ahani gimin, AMSSA NTSA President Jennifer J Synrem an·tangni kusi ong·anikoba parakangaha. Dake ong·genchimoba, SSA-ni ning·o non-academic staff-na 25 percent dormaharangko bariatanikode ra·chakjawa ine aganangaha. Synremni janapani gitade, Education Director ia dormaharangko bariatani bidingo Union Education Ministry baksa agangrikaha. Dake ong·engon ma·mong sorkari baksa a·dok sorkarini tik ong·e chanchirimani ia somoio bilongen nangtelgipa ong·enga. The outcome of this meeting today, it was, last time it was 50%, now it is 70% improvement is there. We got the chance to present ourselves, and it was stick to the terms and conditions which is under the notification. We are really very happy. And also we have been informed that our director, he has already contacted ministry also regarding this matter. And then he has already consulted with ministry regarding the funding pattern and getting of, because since you know that the scheme is 90:10 sharing pattern, so we have to talk with the center and the state government. So this in which they have take the initiative. And also, further, like they have, that 80% we are working, it was a flat rate. But here what we have analyzed is that there is a gap analysis which has been made for the different levels of employees, be it from the cluster to the block, to the district, to the state. Because some varies were there, some is of a huge gap. Some, if we go by 80%, some of us will be getting 80,000 and some of them will be getting 8,000, which is not justified at all. So we are fighting for the betterment of everyone. So we are taking into consideration of each and every members of the association. Nagpur, Maharashtra-o National Arm Wrestling Championship-ko ong·atmiting somoio Airik Menlang Shabongba bak ra·angpaaha. Ua right hand youth aro senior category-o jak pe·susao gold medal ge·gniko man·aha. Left hand youth-na silver ge·sa aro left hand senior category-o bronze ge·sako man·aha. Ian Meghalaya a·dok baksana Shillong GP-na mikkim rasongko ra·baniba ong·enga. Uandake uko da·o India a·songni pal ong·e World Arm Wrestling and Para Arm Wrestling Championship 2024-na 50 kg youth aro senior category-o bak ra·na Moldova-ona watatengaha. Mikkarang jime waani a·sel, Ri Bhoi district-ni bang·a biapon chi bana re·e ramarango gari re·na bang·a neng·nikaniko on·aha. Ia mikka waani a·sel chi bana re·gipa biaprangara Nongponi Bethany Hospital, Pahamsyiem aro Gaon Gate ong·a. Ia rangsan chi dal·ani a·sel dokan dake cha·gipa manderangna aro skul re·gipa bi·sarangna bang·bate neng·nikaniko on·aha. Maina uamang adita kantade ia chi dal·aon jachange dongna nangaha. Suttingga Saipongni legislator Santa Mary Shylla-ni Sombar salo aganani gitade, ua pressure group-rangko a·doko tourism-ko bon·atjachina mol·molangaha. Maina uamang iako bon·atna kam ka·genchimode, a·doko janggi tangani cholko tourism-o pangchake dongenggipa manderangna bang·a neng·nikaniko ra·bagnok ine aganangaha. Uasan ong·aigija Shylla, a·doko ILP-ko ra·gate kam ka·aninaba chakchike sengna gita aganangaha. Yeah, I can understand the sentiment of the pressure group, like the ILP they need in the state. But this is not the correct way to get things done. And also, it affects the tourism industry, in which the government had invested a lot of money creating infrastructure and entrepreneurs, you know, in the state, and our people only are earning the livelihood they're getting, something out of whatever the government had helped. So I think I would definitely like to urge the pressure group or whoever wants to do such things that, you know, if we do such things, we are, you know, stopping the earning of our people only. So therefore, we should definitely not do such things, and I request them to take up steps in a proper way, in a proper channel, so that things can be done in a proper way. Da·alni koborrangde iarangsan, koborrangni gimin nambate uina sikenchimode, meghalayanews24.com-oniko nina gita man·gen. Sakantiko nisoanina mitela.